Битэмиин. Сэттэ төгүл биэс, 35. Сэттэ төгүл алта. Дим-димис, хайа бардыбыт да? Ханна? Күлэйди, умуннун да? Ой, арба, уопсайынан наһаа умнар буолбуппун. Төгүл таблицатын үөрэтэ сатыыбын да, сатаммат. Өй үлэтин тупсарар туһугар битэмиин иһиэххэ наада. Битэмиин да? Хайа, төһөлөстүн дим-димис? Айка сатаммат. Сатаан өйбөр киирэн испэт. Үөрэтэн да туһата суох. Чэ-чэ, санааҕын түһэримэ. Өй үлэтин битэмиин иһэн тупсарыахпыт. Оо, эн эмиэ битэмиин диэтиҥ. Өссө ким диэбитэй? Уонна өссө табаарыһым. Чэ сөп. Битэмиин киһи доруобуйатыгар олус суолталаах. Холобура, маннык курдук битэмииннэр бааллар. А битэмиин харах үчүгэйдик көрөрүгэр уонна уҥуох улаатарыгар наада. Оттон С битэмиин киһи иммунитетын күүһүрдэр. Д битэмиин тииһи уонна уҥуоҕу бөҕөргөтөр. Битэмиин оҕуруот аһыгар, фруктаҕа, үүккэ уонна да атын сибиэһэй аһылыкка баар буолар. Аһылыктан ылар битэмиин син биир тиийбэт буоллаҕына, быраастар анал битэмииннээх таблеткалары аныыллар. Мантан оҕуруот аһа уонна фрукта наада. Уонна отон эмиэ элбэх битэмииннээх. Өйүн үлэтин битэмииннээх аһылыгынан тупсарыахпыт. Ону тэҥэ төгүлүн таблицатын үөрэтиэҥ. Чээрэ маннык. Бу үстүү черешня уурдубут. Дим-димис биэс манныгы сиэбит. Сиэ-сиэ-чэ. Хадаача ыйытыга маннык. Дим-димис барыта холбоон хас черешняны сиэбитий? Билбэппин ээ. Туох диигиний? Билбэппин диибин. Уҥуохтарын аахаа. 15. Саамай сөп. Ол аата үһү биэскэ төгүллээтэххэ 15 буолар. Аны билигин мин хадаачым. Дим-димис үс паара дьаабылыка сиэбит. Ээ, ити баҕастаах буо. Алта буолар. Интээҕэр элбэх көстүбэтэҕэ. Дим-димис аралдьыйыма. Хадаача эппитинэн дьаабылыканы сиэххин наада. Битэмиинэ баһаам элбэх. Айка, сөп буоллум мин. Сиэ-сиэ, витамин наада. Моркуоппут аҕыйах баҕайыбытта, тоҕус төгүлүгэр тиийиэ суоҕа. Чэ, сөп, мин эйиэхэ көмөлөһүөм. Иккини үскэ төгүллүүргэ икки сыппыраны үстэ бэйэтин бэйэтигэр эбиэххэ наада. Оттон иккини тоҕуска төгүллүүр ордук ыарахан, аһара уһун буолан тахсар. Ол иһин оскуолаҕа төгүл таблицатын өйгө нойосуус үөрэтэллэр. Ол эрэн тоҕус төгүлүн үөрэтэргэ биир ньыма баар. Онно таблица да, калькулятор да наадата суох. Холобура, үһү тоҕуска төгүллүөххүн баҕараҕын. Ытыстаргын иннигэр тут, хаҥас өттүттэн үскэ диэри ааҕан баран үһүс тарбаҕы токурут. Дьэ уонна көр. Токуруйбут тарбахтан бу өттүгэр икки баар. Оттон бу өттүгэр сэттэ. Бу икки сыыспараны ыламмыт холбоон кэбиһэбит. Сүрбэһэттэ буолар. Өйдөөтүҥ да? Өссө бэрибиэркэлиэх. Сэттэни тоҕуска төгүллээтэххэ хас буоларый? Бу өттүгэр алта, бу өттүгэр үс. Саамай сөп. 63. Дим Димис, маны барытын бэйэн сиэтин да. Эн бэйэҥ эппитиҥ дии. Элбэх битэмиини сиир, олус туһалаах. Ол иһин эйиэхэ бу битэмиин аҕаллым. Маннык аҕыйах да? Аҕыйах да. Биир ыйы быһа иһэргэр тиийиэҕэ. Боруобалаан көр эрэ, олус туһалаах. Уонна минньигэс. Луктааҕар баҕас минньигэс буо. Редискэттэн эмиэ. Өссө иһиибин. Суох, сатаммат. Күҥҥэ биир битэмиини иһиэхтээххин. Ээ, арба даҕаны. Ровно маннык битэмиин Катяҕа баар этэ дии. Арба даҕаны, төгүлү төһө үөрэппиккин бэрэбиэркэлиэххэ эрэ. Өскөтүн эһиги Катялыын күн аайы икки витамин сиэтэххитинэ, оччоҕо тоҕус күн иһигэр хас витамини сиигитий? 18! Хы, маладьыас, бэрткэ үрэппиккин. Витамин туһалаата.